Murakoze. Banje kubaramutsa umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. Jewe nitwa Nkurunziza David, nkuko mutubona ngaha imbere yanyu. Jewe turi abaje baserukira Groupement Économique des Jeunes Solidaires de Nkongwe muri komine Butezi. Mu groupement y'iwacu ikaba igizwe n'urwaruka rushika 30 rw'abarondezi b'akazi. Umugambi wacu ni uwo korora ingurube ku buryo bwa kijambere no guhingura amavuta mu nyama z'ingurube. None rero, nk'uko mubibona kuri iyi sanamu, kugira ngo umugambi wacu ushobore gukunda, twatanguye korora ingurube. Twahisemwo uwo mugambi kuko muri ikomine iwacu wigeze kuba uharangurirwa, hanyuma tukumva ingene abenegihugu birata cane uwo mugambi, akamaro wari ubafitiye ico gihe. Twihweje kandi twasanze hacibonekeza cane indwara ziterwa no gufungura nabi, hakibonekeza kandi ukuzimba birenze urugero kw'amavuta y'ikigazi, hakabonekana kandi cane ubukene bw'akazi mu rwaruka. Ca turabona rero yuko no mugambi hamwe tuwoja imbere ko ariwo wotorera inyishu izo ngorane zose. Nk'akabirya muri uno mugambi wacu, mu ntara yose nta na hamwe hasanzwe hari iryo hinguriro. Kandi ikindi naco, hari aborozi benshi b'ico gitungwa. Uwo mugambi wacu uzoba uje nk'isoko ry'ingurube, kuko benshi bari bamenyereye ingurube ari igitungwa co kubaga hanyuma tukarya inyama gusa. None rero, mu gihe umugambi wacu wotera uja imbere, turabona neza ko komine yacu yotera imbere, ndetse n'igihugu cose, ko abantu, abenegihugu, bogira amagara meza, za ndwara ziva ku gufungura nabi zikaranduranwa n'imizi, hama ibiciro vy'amavuta bikaba ibiciro vyorohereza bose, urwaruka narwo rukabona kuronka akazi. Murakoze.